Dentro de esta serie de poemas testimoniales, autobiográficos, como quieran llamarlo, eh, se mezcla ya otro motivo que se repetirá en mi escritura, que es el paso del tiempo. Por ejemplo, este poema del mismo libro, sin título. Aquí, Madrid, 1954. Un hombre solo. Un hombre lleno de febrero, ávido ha de domingos luminosos caminando hacia marzo, paso a paso, hacia el marzo del viento y de los rojos horizontes y la reciente primavera ya en la frontera del abril lluvioso. Aquí Madrid, entre tranvías y reflejos, un hombre, un hombre solo. Más tarde vendrá mayo y luego junio y después julio y al final agosto. Un hombre con un año para nada, delante de su hastío para todo.